สวัสดีค่ะมานั่งสมาธิกันนะคะ Good morning everyone. Let us start our morning meditation. ผ่อนคลายนะคะ เปิดมือสองข้างไว้บนตักมองไปที่จุดแดงบนหน้าผากของคุณแม่นะคะ ในสภาวะที่ปราศจากความคิดตั้งสติบนสสราระ Let us relax. Sit in front of Shimataji. Open both hands on the lap. Look at the red dot at her forehead. Keep attention on sasarara. เรายกพลังและทำบันดันค่ะ Hand has to be put in front like that, and the right hand is to be turned in a clockwise manner. Let's do it like that. You start moving it up, take it up like this, take it up, push back your head and loosen your shoulders and give it a twist. Now you tighten them. One. You'll see the result just now, the proof of it. Now again do it. Take it up, push back, give another time. Now the third one has to be 3 times you have to tighten. Again do it. It's very simple. Everybody can do it. 1, 2, and 3. Like this. And give a kind of a protection to your aura. Now 1, this one protection to the 7 centers, so 7. Then 2, then again the 3, then the 4, then the 5, all the centers, then to the 6, and then to the 7. ตาลงตั้งสติบนสสราระค่ะสวด3มหามันตรานะคะ Let us keep attention on sasarara, close our eyes and recite 3 มหามันตรา त्वमेव साक्षात् श्री महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली त्रिगुणात्मिका कुण्डलिनी साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः ॐ त्वमेव साक्षात् श्री कल्की साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः ॐ त्वमेव साक्षात् श्री कल्की साक्षात् श्री सहस्रार्य स्वामिनी मोक्षप्रदायिनी माताजी श्री निर्मला
श्री निर्मला देव्यै नमो नमः श्री निर्मला देव्यै नमो नमः ซึมซับไวเบรชั่นจากมหามันตราสักครู่หนึ่งนะคะ ตั้งสติอยู่บนศาสราระ We still keep attention on Sasrara and absorb the vibrations after we recite three Mahamantra. เราตั้งสติที่จักระที่หนึ่งนะคะ Let us move attention to Muladhara Chakra, the first chakra. ขอสีคเนชาได้โปรดมอบปัญญาญาณและความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาให้แก่ข้าพเจ้า Shikanesha, please bless me with the divine wisdom, purity and innocence. สวดมนตราสีกเนชาเกาลีมาตาโอत्वमेव साक्षात् श्रीगणेशा गौरीमाता साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देवी नमो नमः ตั้งสติอยู่ที่มูลธาราค่ะซึมซับไวเบรชั่นและพรจากสีคเนชาสักครู่หนึ่ง Let us keep attention on Muladhara, absorb vibration and blessing from Shri Ganesha. เอามือขวานะคะวางไว้ที่ตรงท้องของเราตรงสะดือนะคะจักรนาบี We put our right hand on our third chakra, Nabi chakra. ขอพระแม่ลักษมีได้โปรดมอบความสมดุลและความพึงพอใจในชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบันทุกๆอย่างนี้ให้แก่ข้าพเจ้าและได้โปรดมอบธรรมะให้แก่ข้าพเจ้า Shri Lakshmi, please bless me with the balance, satisfaction and Dhamma.
เลื่อนมือขวาขึ้นมาวางที่หัวใจกลางนะคะ Put our right hand on our central heart คุณแม่ข้าพเจ้า ไม่กลัวสิ่งใดทั้งสิ้น ไม่กังวลสิ่งใดทั้งสิ้น ภายใต้การดูแลปกป้องคุ้มครองอย่างสมบูรณ์แบบของท่าน Mother I fear nothing I worry nothing under your complete protection เอานิ้วชี้มือขวาวางไว้ที่วิชุดีนะคะ ตรงฐานคอ We use our right forefinger place on the central Vishuddhi at the base of our throat คุณแม่ได้โปรดมอบคุณสมบัติของการเป็นพยาน มอบการสื่อสารที่บริสุทธิ์และความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียว เป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งทั้งมวลให้แก่ข้าพเจ้า Mother, please give me the witness state, the pure communication, and make me become one with the whole. เอามือขวาวางที่หน้าผากนะคะ ใจกลางฝ่ามือขวาวางแนบไปกับหน้าผากก้มศีรษะลงค่ะ We place our right palm on our forehead and bend our head down คุณแม่ข้าพเจ้าให้อภัย ทุกคนรวมทั้งตนเอง ให้อภัยอย่างไม่มีเงื่อนไข Mother I forgive everyone everything including myself ใช้มือขวานะคะ วางไปบนกลางฝ่ามือขวานะคะ กดไปบนสัสราระจักระที่7นะคะ จุดสูงสุดของศีรษะ กดแน่นๆและนวดเป็นวงกลมในทิศทาง หมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ We place central of our right palm, press its hard on our sasrara at the top of our head and rotate in a clockwise manner. ขอพระแม่มหาลักษมีได้โปรด เปิดช่องกลาง เปิดช่องทางแห่งวิวัฒนาการของข้าพเจ้า ได้โปรดมอบการเติบโตทางจิตวิญญาณ ขอให้การตื่นรู้ของข้าพเจ้านี้ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้น Shri Mahalakshmi, please open my central part
my Shukshumna Nadi and deepen my self-realization. มือขวาวางกลับลงบนตักนะคะ ตั้งสติบนสัสราระกระหม่อมนะคะ ผ่อนคลายให้กุณดาลินีพาเราเข้าสู่ความเงียบสงบนะคะในอาณาจักรของพระเจ้า สภาวะจิตว่างที่มีแต่ปิติสุข Now we keep attention on Sasarara. Right hand, both hand open on the lap. Sit in silence. Let Mother Kundalini bring us to the kingdom of God.สภาวะนี้เราจะฟังคำสอนและซึมซับนะคะคำสอนจากคุณแม่สีมาตาจี ซึมซับคุณสมบัติแล้วก็ไวเบรชันทั้งหมดในจากทอของท่าน แล้วเราตั้งสติไปที่คุณแม่นะคะ In this state we will listen to Shimataji teaching by absorb all her teaching, all her vibration. Keep attention on her completely. As you know, the Mahalakshmi principle lies within all of you in the center. And once you are fed up with the falsehood and also with the hypocrisy of people, you start seeking the truth within. That's how a new category of people are born, who are called as seekers, sadhakas. They are very different from others. They don't care for any material gain or any power, position. They want to seek the truth. And this category is the one you are. And that's why you have come to Sahaja Yoga. This comes from your past lives also. For many people, I think it's their past life which has brought the seeking in them. Also the affluence through which you have gone, you got fed up with it and you are seeking the truth. So now, first of all, to understand Mahalakshmi principle, we must know that we have two other channels into which we can jump. One is the left, another is the right. And it depends on what sort of a background you had in this life. Because of your background in last life, you have come to the right path. But last life has been covered by this life, the surroundings, the country in which you are born, your friends, parents, the society in which you lived has dominated you in so many ways that the Mahalakshmi principle
doesn't express itself in that full power, we should really suck in everything else and put you onto the throne of a Sahaja Yogi. Now, for a Sahaja Yogi to keep his Mahalakshmi principle all right, has to always introspect, not to look at others, but to introspect. What am I doing? Am I in the left side or on the right side? Which side am I? What side I am following? Am I in the center? Now, how will you judge? The best is to feel your vibrations. Feel your vibrations. But sometimes you go so far to the left or to the right that you just do not feel vibrations, your Mahalakshmi principle is not working. Then you go on. It's like a complete derailment, I should say, a kind of a slope on which you just go on falling onto that. So all these conditionings we should watch out in ourselves and in others. How we have got these problems that we slip out from the central path. Imagine a train is going on a proper railway track and suddenly it starts moving this way or that way. So where will it end up? Into destruction. But you have a way of arranging that this derailment can be brought back to the middle path. So in a very detached way, if you look at yourself like a witness and see for yourself, not about others. Even when I give lectures, people start saying, oh, mother is saying about somebody else. No, I am saying about you, yourself. So you watch out that are you in the center or are you going to the left or to the right. First of all, those who are in the center should not have any physical problems, should be able to completely cure themselves. If not others, they should be able to cure themselves. Secondly, a person who is in the center is a very peaceful person. He is never angry. He might put up a show that you are angry, but he doesn't get involved into anger or any emotions whatsoever. He just watches and he can act. He can act to be in that feeling of temper, also lust, greed, anything, but just to act, because sometimes this acting is needed, so he can use it. But you should be sure, first of all, that you are completely detached. So first of all, before acting, you must become a master of acting. And for that, you have to become yourself. If you become yourself, then you are a master and you can see where are you going. Now, the difference between a Sahaja Yogi and a Sahaja Yogi who is like this, as you say, is this, that he is capable of going to the left or to the right. They are not solidly Sahaja Yogis. And they go on like this and there is no progress. Imagine any aeroplane which is wobbling like that will be on the ground only. Nobody will be able to put it up. In the air, because God knows when will it fall down. So for any machinery, we have to fix it up properly first before we start working it out. So to fix up our Mahalakshmi principle, you have to see that your physical being is alright, is normal, no problem. I'm not meaning the modern ways of looking at health, but that you should feel healthy and happy. You should feel that there's no problem with your physical being. But if you are a complaining type, I'm here paining, I'm paining there, then there's something wrong with you.
This is the first criteria that you are in the center. Then your attention should be more towards nature, how the nature is, how it is blossoming, how it is working out. It should be towards the sky, stars and things, just to enjoy all the creation that is around, just to enjoy it. That's an enjoyment which is really so surprisingly deep. When you see something beautiful, scene or something, you go to a very beautiful place, then a kind of a joy that pours in you from your sahasrara, that also you must experience. Also you must experience your thoughtless awareness. That is, when you look at something beautiful, you should suddenly become thoughtless. Just start seeing it. The whole joy will start pouring on you. All of you can know yourself very well because now you are quite sensitive and you have your own centers enlightened by Mahalakshmi principle. The Kundalini has definitely enlightened your Mahalakshmi principle. So you can always make out what my chakras are, how are they catching, where are they catching. Instead of avoiding that, you just work it out. What's the problem? Where is the problem? Once you work it out, then you'll be surprised that as soon as your desire goes inward, the Kundalini itself will gush through and she will cleanse your chakras. As I was telling you, we do not know our powers. Only one thing you have to do is to desire. You have to desire that let my vibrations be alright, let my chakras be cleared out, let me be in the center, in the balance. Just you have to desire. I mean, it's such a simple thing to desire, but that also we cannot do. Our desires are something else, not what we have to be. Just you have to desire that let me be a clean Sahaja Yogi, let me be a solid Sahaja Yogi. There are mediocres who can never be. I'm not talking about them. But so many can be very high up, can be very high up in Sahaja Yoga. But their desires are not yet being fully manifested. That is a damping effect of so many things I have told you about. So, if supposing you have to catch the plane, then you don't get down on the way somewhere and stay out. In the same way, when your Kundalini has to rise, you can see everything that's happening, but keep yourself aloof because you have to reach your point, and that is through this Mahalakshmi principle. It nourishes our brain, our intellect, everything it nourishes. This Mahalakshmi principle, above all, it is the balancing. It balances. If you are overdoing something, then it gives you a kind of a push. If you are not doing anything, again, it works in such a manner that it balances. So, this is the guiding factor for you, this Mahalakshmi principle, which works out. Everything you can say that is balancing, the equilibrium, and the wisdom. As the light of Mahalakshmi principle starts, the wisdom dawns upon you. But the greatest of all is the love. Love for God, love for truth. And you thrive on that love. Just you are there. So this Mahalakshmi principle is to be preserved and has to be always watched and looked into. And the blessings of Mahalakshmi are so many that I tell you, I cannot even tell them in one lecture. I'll have to give at least 10 lectures. But you yourself know what are the blessings of this Mahalakshmi principle is. The greatest is the complete self-contentedness. Absolutely self-content. You don't want to grab something, you don't want to run after something.
It's just self-content. You don't want any publicity, you don't want any comfort, nothing. You are comfortable in your spirit. This is the greatest blessing of this Mahalakshmi principle. And if that is so, then why not we look after our Mahalakshmi principle and forget about the rest. Last of all, when it enters into your brain, then the Virata is manifesting and you become collective. Absolutely collective. Such a beautiful thing is to be collective. There was a girl who went to Sicily and she was in a restaurant eating something alone, and then she looked at somebody else and that girl also looked at her, and this one got up and came to her and she said, they were not bearing badges. They said, have you been to Sri Mataji? Yes. Have you been? Yes. We are Sahajogis? Yes. And then they just embraced each other with such joy. In a far-fetched place somewhere in Sicily, in some restaurant, imagine. They just got lost. The feeling of oneness, the brotherhood, the friendship is so great and so joyous. You don't then consider from what country you are, from where do you come, what is the color of your skin, or what is the religion you had followed, what your parents are. You just enjoy meeting people. This friendship, this joy comes from the same Mahalakshmi principle when she enlightens your Sahasrara. In the Sahasrara you get this feeling of the whole. And the feeling of the whole is something so great. Individualism people talk, but it is against the principle of whole. Who do not know the whole, you see, talk of individualism. This individualism, which has worked all kinds of dangers for us now, we have to know that we are one with the whole. Of course we are individuals in the sense that we have different faces, different clothes, different living, different relationships, but we belong to the whole. And this Virata's feeling that we are part and parcel of the whole gives you complete peace and complete protection. You never feel that something can happen to you. Never feel. Some accident will take place, all right, will take place, but nothing will happen to me. I am a surgeon. So many people have gained like this by allowing themselves to be completely looked after by this Mahalakshmi principle. Just surrender to the Mahalakshmi principle means that you give up your ego and you give up your conditionings. You give up both the things. Just surrendering to your Mahalakshmi principle. That's why Mahalakshmi is so important. May God bless you all.สมาธินะคะซึมซับคำสอนของคุณแม่ค่ะ Let us meditate and absorb her teaching.
ถ้าเราจะจบสมาธินะคะ ก็ให้ยกพลังทำบันดัน ปกป้องจักระแล้วก็ขอบคุณคุณแม่สิมาตาจีนะคะ If you want to stop meditation, please raise Kundalini, take bandan to protect yourself, and thank you to Shimataji. หลักการของลักษมีก็คือ ทางสายกลางนั่นเองนะคะ คือหนทางที่เราจะเติบโต เราเติบโตผ่านทางสายกลางนะคะ ไม่ใช่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่บนทางสายกลาง ทางสายกลางนี่คุณแม่บอกว่าเป็นทางที่แคบมากๆนะคะ เหมือนเราเดินอยู่บนคมมีดนะคะ คือบางมากๆ เราสามารถจะหลุดไปทางซ้าย หลุดไปทางขวา ลื่นถลายลงไปง่ายมากๆนะคะในการที่เราตื่นรู้แล้วไวเบรชั่นนะคะ จะบอกเราได้ เราเช็คได้นะคะ เราบอกตัวเองได้ เราไม่สมดุลนิดหน่อยไวเบรชั่นก็จะเตือนเรา มือซ้ายมือขวาลมเย็นในมือของเรา บนนิ้วบนตัวของเรา ก็จะบอกเราได้นะคะ หน้าที่ของเราคือเราจะต้องรักษาศาสราระนี้ของเราให้เปิดอยู่เสมอ คืออยู่ในสมดุลอยู่เสมอนะคะ ดูตัวเองพิจารณาตนเองนะดูที่ตัวเองไม่ใช่ดูคนอื่นนะคะ ที่คุณแม่บอก ดูในสภาวะที่เป็นพยานคือเราไม่เข้าข้างตัวเองหรือว่าเอ่อไม่ต่อว่าตัวเองนะคะ คือถอยออกมาดูเป็นพยานว่าตอนนี้เราอยู่ในสมดุลหรือไม่นะคะ บางทีเราอาจจะไม่ค่อยเห็นตัวเองเท่าไหร่นะคะ บางทีการอยู่ในกลุ่มที่เป็นผู้ที่ช่วยกันในเรื่องการเติบโตทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง กลุ่มที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงเขาจะเป็นกระจกบอกเราได้ด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้เราอีโก้หรือเรามีซูเปอร์อีโก้นะคะเราต้องคอยสังเกต ตอนนี้ถ้าเราอยู่ในความคิดอาจจะใช้ความคิดหรือใช้อารมณ์มากเกินไป โดยไม่จำเป็นนะคะ อันนี้เราอาจจะออกนอกสมดุลไปแล้ว ต้องคอยดูนะคะ สภาวะสมดุลคืออารมณ์ที่จอยนะคะปิติสุข ช่องกลางคือความปิติสุขความจอยนะคะ และสภาวะจิตว่าง และเป็นความสิโรราบ ความสิโรราบคือเราไม่ห่วงไม่กังวล ไม่กลัวกับสิ่งใดนะคะ เพราะเรามั่นใจในความศักดิ์สิทธิ์ มั่นใจในความเป็นผู้ตื่นรู้แล้วของเรา มั่นใจว่าเราได้รับการปกป้องคุ้มครองนะคะเราเอนจอยกับสิ่งนั้น คนที่มีสภาวะที่สมดุลนะคะอย่างแรกที่โชว์ออกมาก็คือ สภาวะร่างกายสุขภาพที่รู้สึกสมบูรณ์แข็งแรงสดชื่นแจ่มใสนะคะ แล้วก็ความสงบความนิ่งนะคะ ไม่ถูกกระทบไม่แกว่งไปแกว่งมาง่ายด้วยสิ่งที่มายั่วยุสิ่งกระตุ้นต่างๆนะคะมีความนิ่งมีความสงบทั้งภายในและภายนอกนะคะ โดยการแสดงออกภายนอกบางครั้งเขาอาจจะต้อง acting บ้างนะคะ เพื่อให้สิ่งต่างๆ บรรลุผลได้นะคะ เพราะว่ามนุษย์เราบางทีเราก็จะต้องมีกุศโลบายบ้างนะคะ เพื่อให้งานบรรลุผลแต่ว่าจริงๆแล้ว ภายในเขาไม่ได้ยึดกับสิ่งนั้นนะคะ detach ปล่อยวางอย่างยิ่ง ก็วันนี้ก็เป็นหลักการที่สำคัญนะคะ ให้เราระลึกไว้เสมอว่าตอนนี้เราสมดุลหรือไม่ ตอนนี้เราสมดุลหรือไม่สติเราอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ขอให้พรของมหาลักษมีนะคะอยู่กับทุกท่านนะคะ ความสงบความพึงพอใจ พอใจในตนเองความสมดุลและธรรมะทั้งปวงนะคะ การเติบโตทางจิตวิญญาณ อย่างสง่างามอย่างงดงามขอให้เกิดขึ้นกับทุกท่านนะคะ อย่างที่เราได้ปรารถนาตั้งใจไว้มาหลายภพชาติ แล้วก็ได้มาเจอหนทางที่ถูกต้องในชาตินี้ อย่างที่คุณแม่บอกเรานะคะ วันนี้ก็จบไลฟ์เท่านี้พรุ่งนี้ก็ยังพบกันอยู่นะคะ 5:50 ค่ะ สวัสดีค่ะ